Nikhat cu tlangvalpa pakhat cun nupi ṭhi dingin thu a botcat. Cutikah a pa khal a theihter ve cih. Ka pa, himi list sungih hmin pawl hi ka rualpi pawl an si. Kan puai ah rak sawm thluh aw, tiin a pa cu a sim. Awle ka fapa, tiin a pa cun a sawn. A ni a ra thlen ngaingai tikah cun mopa cu a riah a sia zet. Ka pa, ka rualpi pawl sawm thluh aw ka lo ti si, tiin a pa cu a sim. Aw, ka rak sawm thluh si, tiin a pa cun a sawn. Asinain hmin list ka lo pekmi cu 50 lenglo an si si. Minung 15 lawng ka hmu. Ka fapa, ziang a cang ti ka lo sim ta ding. An zaten mi pakhat ciar hnenah buainak nasa zet na tong ti ka sim hai. Cutikah an bomnak na ṭul zet thu pawl khal ka sim. Curuangah an zaten hitawkah a ra thluh dingin ka sim hai. Curuangah na thinhar hlah, ka fapa. Na rualpi ṭha ngaingai pawl cu an rat thluh hi. Rualpi ṭha ngaingai timi cu hawl an har zet. Rualpi tam zet na nunnak ah na nei ko ding. Asinain rualpi ṭha le a ngaingai a simi cun an lo tansan dah lo ding. Rualpi kan nei nawn lo a si lo. Rualpi ngaingai kan theisuak ngah sawn a si. Hmun hla, hmun nai khalah um hman ningla rualpi ṭha cun an thinlung ah an lo mang ringring ding. Rualpi ṭha ruangah na hnih a tam, na ṭah a tam ih na lungawinak khal a tam. Rualpi ngaingai le ṭha cun an lo tansan dah lo ding. Ka lo duhdawt zet ka rualpi pawl.